Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunia hi Meitei government sum a thal ijat ikichohdoh tauvem ti topic mangcha ihin sei diu ahin. Ajeh chu tulaiya hi campaign jat chomchom jong ibol uvin, social media jat chomchom a jong kinelna sangtah tah ho ihin nei uvin, amin sei ngamlou hon jong hiche tobang thu vel seilou ding ho a jong hi thupehna tampi aumin, hiche ho hi ihetthemna diuvin neocha hin seiu hitin, tuletua Kuki chaten ikiphin nau ahilou vaileh ideipen u chu ipi ham? Separate administration ahi. Hiche separate administration idei uva ahileh, separate ti chu Meitei ho toh kikhen theina dinga chu, kikhen then theina dinga chu ipi ibol u ngai nalai ham? Hiche Meitei government toh hin ikijop jing uva ahileh chun separate administration chu hoilaiya um ham ti hi ihet nop poimo ahi ti chu tunia hi kasei nomin ahi. Meitei government hichea hi akisei tengleh eiho langa civil lang hihen ahilou vaileh defence lang hijongleh Meitei state government noiya um hi akidimset nalaiyin, Meitei government noiya natong civil, natong officer tampi jong inei uvin. Amina isei ahileh chun Manipur gamsunga top 10 ho hi tribal ho ahiuve ti ahi. Ahinla hiche top 10 officer inei ho hin tuchan geiya hi ipi ibolpeh uvam? Ahilouleh MLA 10 inei uve. Hiche ho hin ipi ibolpeh tauvem? Tuchunga eihon CM Biren hiche Dekol pa idemdem nauvin. Ahinla tuchunga thi ho, mi li thi ho chu ihet diu ahin. Hiche thi ho jong hi Meitei CM pa hin, Dekol pa hin sum lakh lakh nga, lakh ijat ham khat na hi ahoptoh a, agavil lha a apeh ahi. Ahinla eiho MLA hon, eiho thilong nei tampi ium uvin, mi tampi ahinkho chan jong ium uvin, igam inam a dinga galbol a thi jong aumin, galbol man louva Meitei igalmi hon ithau jong tampi ium uve. Hiche ho a hi MLA hon cheng khat cheng ni jong inunat nauvam kibol lou ahi. Eiho MLA keu ahipoi, officer hichea top 10 inei ho jong hin ichan geiya ikithopi uvam, ahilou ahileh ichan geiya pan ilah uvam ti jong hi thudoh nom um ahi. Tunia hi question ngen hung kibol ding ahi. Hijeh a chu ihetthem u ngai ahi. Separate administration idei uva ahileh ipi bola Meitei ho sum chu ingaichat jing nalai u ham ti jong hi thudoh hi kit ahi. Aban le eiho police ho, eiho police tuchunga thi ho jong chu ihet diu ahin, police officer jong athi in, IRB jong athi in, ahinla hichea eiho Kuki langa thi ho hi state force hihen, ahilouleh center force hijongleh, gal a ithi tenguleh amaho hi civil mi hijongleh sum kipeuva, ahilouleh MLA ho jong hi a-oimo mo vang uva, a MLA hon ama gam hop sung ahi ahileh ichan ham khat na hi avet ahi. Ahinla eiho a hi ikivet nauvam kikive lou ahi. Eimi ho police ho athi a, state service hihen, center service hijongleh athi tengleh thingnoi thi a kithi a, koiman idon lou. Amina chu asum hijat hung ding ahi tia apetpetna hand to hand, face to face a sum kipeh tona hi umlou ahi. Amina chu kiphong ji ahi. Ahinla hichea amu ding cheng chu ehsan hon aneh chai gam u ahitai. Hijeh a chu thu hi ahung kisei tengleh mi khenkhat hin MLA ho hihen, ahilouleh SOO ho hihen, mipi het dinga lomlou tampi aume ti ahin. Hiche mipin ihet lou uva ahileh chun ilamkai ho hin ipi a dinga na atoh u ham, mipi a dinga itoh lou u ham, amaho tumbeh a atoh u ham ti jong hi thudoh ahi. Hijeh a chu kikhol phat ngai ahi, inam sung u hi ivet uva ahileh boi umtah khat ahi. Janhi masala a video kahin semna a chu track nga ihung lut go uve ti chu, i lampi u hi lampi dih a ihung lut go tauve iti ahile, tua hi eiho le eiho kikah a hi kinelna, kivouna ahung umin, ajat jat ihin seidoh uvin, ahe ihiu ham, ahelou ihiu ham la kahepon, eima kichang chihsa ahilou ahile, mi thusei nelkal ding bou hi igo uvin, inam sung uva hi itobang idea hi kibol henlang hile, hichea idei pen u le itup pen u separate administration hi imu thei diu ham ti lang joh a hi kitosot louvin, masanga eiho natna hi um jing chu tua jong hi neokhat khat ahung umin, hijeh a chu hiche ho hi ahithei ahile bol dau te ti hi kasei nomin ahi. Tuni a jong hi gave leu hen, tuni i topic u chu hoitah a ve tau. Ipi dinga hiti jing u ihi u hitam ti ahin. Tuni a jong hi eiho political a in i movement u inatoh ho hi akinganse chu nampi lamkai ho, MLA ho, ahilou ahile SOO ho, SOO noiya um ho inganse uve ti ahin. Thil khat chu itup ma ahile chun, itup idoi chu ichan geiya machal ham ahilouleh ichan geiya hahsa ham ti ihet lou ahile, mipi niti pan kilah ding, mipi hetsa angaipoi. Thu hi sel ding ahi iti uva ahile, mipi ho jao ngailouva, mipi jaolouva chu MLA le SOO ho chun bol tauving o, ipi bola mipi kikum ham. Hiche thudoh nom ahi. Hijeh a chu mipi jaolouva MLA um theilou ahi. Lamkai um theilou ahi. Gam kimu theilou ding ahi, mipi jaolouva. Ahithei ahile lamkai ho hin thu sel ding chu um nante. Hiche chan vang hi seidoh nailou ding ahi tile, seidoh lou ding ahi, ahinla seidoh thei ho beh chu mipi hetsah uvin lang, mipi chohthou uvin lang, mipi chohphul uvin lang, mipi kipahsah leu chun i movement u jong hi chal ding ahin. Tua hi mipi ho alamkai ding jong umlou, kikitup jong kikitup theilou. Inganseu hon jong ichan geiya na itoh u tam ti kihelou. Achang chang le Biren in aman nom nom ahin man a, Biren in amin ahin jih nom nom ahin jih lutna. Hita chu amo a kipang ji. Tua jong hi kasei ahi, kanam mite ho, hiche laiya thu kiso jong hi imu diu ahin, KSO ho thuso ahin. Tuchan geiya hi Meitei ho sum ingainat nalai u. Meitei ho sum ingainat uva ahile ipi bola separate administration ithum u ham. Separate administration kadei tauve itile, Meitei ho sum kadei tapouve. Meitei ho kivaihopna noiya kaum nom tapoi tina hilou ham. Meitei ho kivaihopna noiya ium nom lou uva ahile, Meitei ho thil kiti mong mong chu idei lou ngai ahi. Kadei tapouve tia kiphin ihiuva ahile, asum jong chu Meitei ho a ahi. Ahuti ahile, inahsah lou diu ahi. Achom beh a ikipohna diu lampi joh hi ingaito diu ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hitia hi ium jing uva, ipan jing uva ahile chun, Meitei hon tu chunga hichea condemn kibolna a teacher hung kiladoh ho ahilouleh posting hung kibol ho hi gave leu chun, tua hi amaho gam a nahung lut diu ahi, nahung lut lou uva ahile hithei lou ding ahi tia igih tho ahin, hiche hi alangkhat na chu haitan tina tobang ahi. Hitia hi khat khat na ahin nodoh diu ahi. Eiho panmun ho hi aban ban a ahin lo kah a hi phat hi um ahin ti chu, thil hi aphat um ahi. Aphat hi ahung kikhel teng le kichai jeng ahi. Thih jong chu asat lai a ho ikhetna hile a design itobanga idei ham. Hiche tobanga chu kikhen doh thei ahi. Asat lou va ahile chun ikhetna na ahile keh a man thei lou soh ahi. Hiche tua jong hi i MLA ho ahin, i lamkai ho ahin, hiche ho se hi i officer ho ahin, hiche ho se jong hi amanchah hun pet ahin, iman them lou va ahile chun phat khat le hiche ho jong chu a value hung um lou ding ahi. Thih se kikhen se a, ajahna ding imacha um lou va, kimoh pailhah tobanga chu hung kipailha kha ding ahi. Hijeh a chu thil hi asat petna hoitah a, alampi hi khojang ding igot diu ahi ti hi tunia lamkai ho henga kasei nom in ahi. Thil khat akidoh ahile, lamkai ho nahiuvin naseidoh nom pouvin, ichan gei ihiu tam ti jong hi tuchan geiya mipi atamjon jong kihelou ahi. Separate administration tia ipenpen vang uva hi, ichan geiya imasot u ham ahilouleh hoilai chu ibolkhel u ham ti jong kihelouva hitia hi ium uva ahile chun kanlou ding ahi. Tua hi alangkhat a ga kisei hen lang hile, separate administration imu u ahitai. Aphondoh ding bou hi vat ahin, hiche aphondoh sahna dinga chu itohgon u chu ipi ham iti ahile, Meitei ho sum kadei tapouve, Meitei ho thunoiya kaum nom tapouve, Meitei State Force kadei pouve, Meitei government kadei tapoi tia chu kikiphin ahin. Akhuti ahile, hiche ho jouse chu ipei u ngai hilou ham, hiche ho chu ipei louva, eihon hiche ho chu ikikol jing uva, ikama kadei poi, kadei poi ti ahile, kon inahsah ding ham, phat khat le hin pelhah thotho diu, amahon dustbin a hin pai kah uva hi, ahithei ahile, aphat ahung vaigei kah ahi, ikigot uva, ikisemtup u angai ti chu kasei nom in ahi. Phat masa a jong, ichan ham khat Pangal ho toh Meitei ho ana kiboi uvin. Tua hi Pangal ho jong akiveng tauvin. Nasatah a video hung viral ho jong chu imu diu ahin. Commando form ho a akivan uvin Meitei ho toh kitho uvin. Tua hi eiho chunga pan ahin lah go uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche ho jong hi abanban a ahung chal ahile chun, eiho dinga hi hung boi ding ahin, tua jong kasei nom pen chu ahile, eiho nam sunga jong volunteer ijat ham khat ikisem tauvin, training ipe tauvin, mi ijat ham khat in igam inam vengbit dinga ahinkho phal ngama hung pangdoh a, igam inam lolhin theina dinga atha ajung hin pe ho jong hi, tua hi lamkai hon hoitah a registration ibol u hinam, ID ikilah u hinam, ID ho jong hoitah a record bol ding ahi. ID bol ding itiham khat na, jalen gam ihin mu teng ule amaho hi eiho nam sepai a pangpei dinga kigotna inei u hinam. Hiche ho a hi ilhahsap nau tampi um ahi. Ahithei ahile tua pat na hi self government type ma chu ikipoh uva, ahung lut ho jong hi ID hoitah a ilhen chil lou uva ahile chun, ilah uva hi mi phalou hung jao jongle kihedoh lou ding ahi. Mi khat in thilpha ahin bol a, mi khat in thilphalou ahin bol jongle, koi chun ipi bol a, koi chun ipi abolset ham ti ho jong kihelou ding ahi. Hiche hettheina dinga jong chu hoitah a volunteer ikilah teng u jongle, hiche ho hi seilouva jong ihet u ngai ahi. Hoitah a lhenchilna inei diu, hetchetna inei diu, koi chu koi ham ti hi lamkai hon hoitah a ihet u ngai ahi. Hiche teng le bou chun eiho self government a hi ihung din thei diu ahi. Mi tampin ipu ipa ten British gal ana sat uvin, hiche British gal a ana lel nau chu neh le chah jeh ahi ti ahi isei uvin, tua jong hi state government a kona natong ho jouse, civil hihen, defence lang hihen, ipi lang chu hijongle Meitei government toh kijop khom ho jousen ahin ngah ahile, eiho hin lhahsamna ichan ham khat inei diu ahi. Ahilouva ahile sum le pai a ihung hahsat sang uva chu, hitia hi atoh jing uva, separate administration chu ithum uva iti ham ti joh a jong hi tampi ihung ham uvin. Hijeh a chu kasei ahi. Meitei ho sum a hi thal ijat ichoh uva, tuchung kiboina a hi Meitei ho sum a kona ichan geiya khantouna inei tauvam? Nampi a dinga hi tuchunga state government sunga natong ho hin ichan geiya na ahin toh uva, atong lou ho dinga ahilouleh agaljam ho hin ichan geiya phatchomna inei uvam ti hi tunia kadoh nom pen ahi. Ajeh chu hiche ingah uva ahile, ipu ipa ten gal ana lel nau chu neh le chah hahsat jeh a ana lel u ahin, tuchunga jong hi state government noiya natong ho hin angah ahile neh le chah a hahsa ding, kilel kit ding ahi tia thu tampi ihin sei uvin. Hiche chu ahi ahile ipi bola separate administration ithum u ham? Eiho le eiho i kivaipoh thei lou va, eiho le eiho i din thei lou va ahile chun, ipi bol a separate administration chu i pat nong. Amaho noiya i um teitei u ngai tina hi chu la. Hichu chu i hetthem tokah uva, i boi boi jing diu, hitia hi phat sotpi i hung che che diu, i lunghanna ho ahilou va ahile, tua i sopi, i u i nao, ana molemsa ho, gam le nam a dinga athisan ana pesa ho hi, athona hung long ding ahi ti hi. Tuni ka nampi ho henga kahin seidoh nom in, hichea hi koima oimona ahilou le koima demna a thu kisei ahipoi, i hetthemna diuva hung kisei ahi. Eiho le eiho neh le chah a hung kihahsan tin, kijou pon tin, ahilou va ahile, Meitei government noiya kona i tan uva ahile, eiho hi i pu i pa teu gentheina i hin nungtoh kit diu ahi, nati uva ahile, ipi bol a separate administration chu i pat nong, pat lou di jing chu la. Tua jong kichamsel a um ngai chu la. Phai sunga um hon anei agou crore, crore a, crore ijat ham khat man sacrifice bol a, kipedoh leuva, separate administration tia penga, gam len tahtah nei haosa hon jong tampin agam ago hin chan a, Meitei hon ka gam akilah le kilah tante ahinla, Meitei khut noiya vang ka nung um lou ding ahitai tia pan alah nalai a, eiho langkhat na social media jat chom chom a, hiche ho thu i sei uva, khat le khat hitia i ga kigih to jiu ho hi. Meitei government sum a hi tuchan geiya i nampi a dinga phatchomna ipi hin boldoh uvam? Hiche ka doh nom pen chu ahi tunia i topic u ahi. Meitei hon ichan ham khat a i engbol tauvin, mi tampi i thi uvin, eiho mina i sum mu ding ho, compensation i mu ding ho jouse, Meitei government in akilah a, aneh chai a, eiho douna a hin nei kit nalai a, tuchan geiya, hichea state government toh i kikhen uva ahile, neh le chah a i hung hahsat diu, gal kilel ding ahi ti uva ahile, ipi bol a hiche chu i pat u ham? Hiche hi a main pen a ka doh nom tunia ka nam mite ho, pillu hitin. Ahithei ahile, Meitei government ka dei tapouvin, keiho atuma kipogo ka hitauve i ti uva ahile, hiche ho jouse chu i dalhah u ngai ahi. Hiche chu dalha lou hela, separate administration tia i penpen u le kan lou ahi. Tua jong hi ga ve tau. Meitei nupi hon Center Force hiche langa hi, Sapermeina kom langa hi, tile hen, amahon jong lamlen block abol uvin Center Force ho nodoh ding ago uve tia hi nasatah a peng u chu Leimakhong kom langa hi. Hiche ho hi anodoh got nau hi ipi ham tile phat masa a jong ichan ham khat a gentheina atohna ho ahilou vai le amaho sepai hon na ahin toh gotna ho va hi na atoh thei lou jeh uva chu tua hi Meitei ho hin ahithei ahile Center Force kikhin doh hen lang, keihon State Force koi uving katin, Arambai Tenggol ahin, Meitei Leepun ahin, amahon nomtah a na ahin toh theina diu tia mi tampi kiphin chu. Ahetthem u chu Center Force ahivang a depdeh lou piu chu tua eihon State Force la kidim, Center Force la kidim hita chu i depdep jeng uva, amaho thusei i nunnun jeng uva, amaho noiya i um um uva, separate administration tia i penpen u le imacha i kannat lou diu ahi. Separate administration hi gangtah a mu nge i ti uva ahile, MLA ahin, officer i nei ho ahin, police i nei ho ahin. Hiche Meitei ho a chu Meitei ho pedoh uvin lang, eiho a ding atumbeh a kisem leu chun, hichea hi kisem leu hen, eiho hin amaho a sanga jong tamjo i hung lo diu, amaho a sanga jong i gam u hung khangtou ding, i thil tup u le i thil thum ho jong i mu diu ahi. Akhuti louva ahile, hichea hi kinepna umlou hela, i penpen uva hi imacha kan ponte ti chu tunia ka nam mite henga kahin seinom ahi. Meitei government sum a hi thal ijat i chohdoh uva, i nampi gilkel dangchah a hahsatah a um ho hi ichan geiya tua hi ivah uvam ti hi kadoh nom pen ahi. Ajeh chu mi tampi hin state government a kona natong ho hin, hin ngau hen lang hile, eiho hi neh le chah a kihahsa ding, kigenthei ding, kihung lel kha ding ahi tia hi isei uvin. Tua hi May 3, 2023 a kona hi, May 3, 2023 a kona hi, Meitei sum a kona ichan ikichohdoh uva, ichan geiya khantouna inei u ong. Hiche kadoh nom pen ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, ipiluk ngai ahitai. Hi mun khat a lolhinna ding deina a chu Kol pao kisei kit tahen lang hile, Kol hon, Kol ho thuchih khat in aseina a chu ahile, kuch pane ke liye kuch khona padta hai ti. Thil khat chu mu nge iti ahile, thil khat chu dalhah ngai ahi. Ipi ham khat chu dalhah ngai ahi. Hijeh a chu eihon jong tu chunga hi kanam mite ho avel avel a kasei ahi. Meitei sum a kona ipi phatchomna inei uva, Meitei ho toh ikijop uva hi, inampin ipi ham aphatchompi, aphatchompina ihet lou phat uva chu separate administration ithum u hilou ham ipi bol a, hichea chu MLA khat in angah ding, MLA ni in angah ding tia chu isei u ham, ingah diu ahile, bon uva ingah diu ahi. MLA keu kati tapoi. Anoiya state government toh kijop jouse hin, ipi bol a tuchan geiya itanlhah nom lou ham, hiche itanlhah lou uva, separate administration iti ti uva chu ipi ham aphachom ding, imacha aphachom ding umlou ahi. DC office jouse kattan u hitin, state government toh kijopna office mong mong ho jong hi ban khah soh kei leu hen, amaho government chu ahung function lou teng le bou chun separate administration imu diu ahin, akhuti louva ahile chun Meitei ho sum a ikingap jing uva, Meitei ho sum ahung um louva ahile, Kuki chate neh le chah kinei lou ding ahitai iti uva ahile, separate administration ithum u hi ngau tin chamna sem taute ti chu, hiche, tunia iga seinom pen u ahi. Hijeh a chu agangthei pen a separate administration Meitei khut noiya kaum nom tapoi iti uva ahile, state a ikijoppina ho jouse alen a pat a neo chan gei hi isuhmang u ngai ahitai, ikihetmosah u ngai ahitai, anopmo le ikatlhau hen, anopmo uva ahile ipaimang u hen, akhoh poi, igamsung uva chu vai kihop thei uva, igamsung uva hi amahon thu ahin neilou teng le bou chun separate administration hiding ahi, ahinla tua hi ijakai amaho mitmu le khovel mitmu a ijakai hi a function hoi jing nalai ahile chun ipenpen u hi phat sotna bep ahiloule time pass bep ahi ti hi kanam mite ho kahin seinom ahi. Hiche chan chu tunia, topic nga ihin seithei ho hintin, itiham khat na hiche chungchanga donbut nomna um uva hijongle comment a nahin donbut kit thei u ahin, hiche government tua Meitei hon jong plan jat chom chom anei uvin, central government in jong MLA ho hi achom chom in, atum tum in akouve ti ho jong hi akimu in, hiche ho jong hi itiham khat na central government thulhuhna ho ahiloule thutanna ho jong hi ahung kihet be kit ahile, hiche ho jong chu abancha update ihin bol kit diu ahi. Tunin Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.